Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thwj tim txiv neeb txiv yaig sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no yuav rov qab los tham pem txog kab neeb kev yaig rau cov me phooj ywg thwj tim txiv neeb txiv yaig sawv daws txhua leej txhua tus. Tom ntej kom paub tom qab kom hnov yog li no. Hnub no kuv muaj ib co thwj tim, cov uas lawv twb ua tau neeb pom qab ua neeb kho vaj kho tsev lawm los kuj muaj. Uas muaj ib co nws tseem tsis tau pom qab ua neeb, tseem tsis tau paub kho vaj kho tsev los kuj muaj. Kuv kuj muaj coob leej ntau tus thwj tim sawv daws txiv neeb txiv yaig, cov twb pom qab ua neeb tsis nyuaj siab, ces yam lub siab kaj lug lawv ua los lawv pom qab, ho cov ua neeb es tseem ntxhov siab tseem tsis tau pom qab los kuj muaj. Yog li no, hnub no kuv yuav los qhia ntawm kuv tus kheej rau kuv cov me phooj ywg thwj tim txiv neeb txiv yaig sawv daws txhua leej txhua tus kom paub. Yog li no, kuv thov qhia rau cov me phooj ywg thwj tim txiv neeb txiv yaig hais tias, yog yus tus txij tus nkawm los yog yus tus poj tus sev, nws tsis txhawb yus, tsis nim no pab yus saib neeb, ces yus ua neeb nws ib nyuag yeej nyuaj zog thiab yus yeej poob qab zog. Ho yog yus tus txij tus nkawm los yog yus tus poj tus sev txhawb txhawb yus, yus tsis tau xav ua neeb los nws hais tias, koj npaj es saib koj yuav ua neeb rau hnub twg hnub twg es kuv saib koj ua neeb. Nws hais li no rau yus ces ua rau yus muaj siab thiab. Yus yog tus ua mas yus yuav tsum yog tus thov nws thiab hais nws ntau dua. Yus khoom kiag, yus paub kiag hais tias nws khoom ces yus yuav tsum tias, koj txiv los yog koj niam, kuv xav kom koj tsis txhob mus qhov twg es wb tsis muaj dab tsi ua, kuv xav ua neeb hmo no los yog tag kis no. Koj yuav tsum hais li no rau nws tas li nws thiaj li txhawb koj. Thiab thaum koj ua neeb ua yaig los koj yuav tsum hais rau nws hais tias, thaum kuv nce thaj ua neeb es koj yog tus saib neeb, es koj pab mloog, tej muaj tej thaum kuv kuj hais tsis yog, kuv hais tsis tau li qhov kuv lub siab xav lub siab ntshaw los koj pab mloog, es kuv hais yuam kev koj kuj qhia rau kuv. Yog li no, kuj ua rau nws kuj pab mloog koj ua neeb ua yaig, tej thaum koj ua tsis zoo los nws kuj pab qhia koj thiab. Yog li no yus yog tus cov qhua neeb los thawj yus, yus yuav tsum yog tus rau siab dua. Lo lus rau siab no, kuv qhia rau cov me phooj ywg thwj tim txiv neeb txiv yaig sawv daws. Ntawm kuv tus kheej, thaum kuv tus xib fwb tuaj tsa thaj rau lub thaj nrab rau kuv tag, ces nws qhia cov txheej txheem neeb rau kuv. Kuv lub siab kub lug, kuv yeej xav tau lawm hais tias kuv yuav tsum ua kuv tes txuj tes ci no kom muaj tseeb thiab kom zoo, kom kuv pab tau kuv cuab yim neej, kwv tij neej tsa los yog kuv tsev neeg me tub me nyuam. Vim rau qhov lub caij lub nyoog nws tsis tos kuv, thiab kuv cov qhua neeb qhua yaig no los lawv tsim kuv lub siab lub ntsws ntxhov tag nyuaj tag. Hauv lub siab lub ntsws zoo nkaus li ib thooj nab kuab khov khawv rau hauv yeej tsis xam. Yog li no kuv yuav tsum tau nrhiav txhua yam txhua tsav ua neeb ua yaig li no los pab ntxuav los pab daws kom hauv kuv lub siab lub ntsws kaj lug, kuv ua dab tsi kuv thiaj tsis nyuaj siab. Yog li no thaum kuv tus xib fwb nws qhia cov txheej txheem neeb rau kuv, nws qhia rau kuv hais tias cov txheej txheem neeb, thaum koj pib ces koj hais cov lus neeb, koj hais cov lus neeb tag, ces koj mam li los mus nim no laug koj tus choj neeb choj yaig, los yog koj mam li muab tus me pwb tsiag tswb tshoj, los yog nyiaj txiag xyab ntawv, los yog lub pob zeb coj los plhis ua ncej zeb ncej tsua los teem los nres lub thaj neeb kom khov khov kom ruaj ruaj. Koj mus laug koj cov choj neeb choj yaig sab neeb sab yaig los rau saud. Thaum koj tus xib fwb tuaj ua rau koj ces nws yog tus mus tos mus laug los rau koj, tiam sis txhua txhua thaj neeb uas koj nce thaj ua neeb koj ua ces koj yog tus mus laug thiab tus kho koj lub thaj neeb kom khov kom ruaj. Tos kuv ho hais li no los yog koj yuav tsum hais zaj lus neeb txhib koj cov qhua neeb kom los pab los nrog koj saib koj lub thaj neeb los kho los tum koj lub thaj neeb kom khov ruaj. Ua ntej koj yuav ua neeb txhua txhua thaj neeb kuv yog tus ua li no. Yog li no thaum koj nim no kho koj lub thaj neeb tag, yog li koj laug koj cov sab neeb sab yaig choj neeb choj yaig los tus kom ruaj ruaj khov khov, koj muab nim no me pwb tsiag tswb tshoj plhis ua zeb ua tsua los teem los nres cov choj neeb choj yaig kom ruaj ruaj khov khov tag. Koj txheeb kaus nyiaj kaus kub los roos hauv choj hauv sab kom ruaj ruaj, kom ntom ntub ntom nti. Koj txheeb txoov yawm xob laug cov kua mis tooj kua mis hlau los leem qab taw choj kom khov khov, leem qab taw sab kom ruaj ruaj. Yog li no, koj ua dab tsi los koj thiaj ua ntxaws, dab txeej dab qus thiaj soj tsis tau koj qab, taug tsis tau koj lw. Thaum no tag koj mam li nim no txheeb koj cov qhua neeb qhua yaig los mus yoog yeeb yoog tshuaj tag, koj yuav tsum txheeb lawv hnav ris tsho, koj mam li txheeb lawv los nqa cwj neeb cwj yaig. Thaum no koj mam li nqis rau koj cuaj chav vaj yim chav loog, koj mam mus txheeb koj lub vaj lub tsev, koj mam li mus txheeb koj cuab yim neej ib tse 20 leej cov ntsuj duab ntsuj plig. Yog li no koj thiaj li pom qab ua neeb. Yog li no koj cov txheej txheem neeb no koj yuav tsum paub hais tias qhov ib koj yuav hu cov nkauj neeb, koj yuav tsum los rau siab ntso los kawm. Luag tej laus hais tias neeb tsis yog kawm, yuav tsum yog tus neeb qhia. Tsis muaj ib tug neeb twg nws cia li yuav los hais lus rau koj, yuav los qhia ib tog zuj zus rau koj, tsuas yog koj tus kheej, koj lub siab qhia rau koj tus kheej. Qhov txheej txheem neeb no, li kuv hais tas los hais dua, qhov txheej txheem neeb no yog txoj kab txoj kev uas koj yuav los lim koj tus kheej ua ntej koj yuav mus caum ntsuj duab ntsuj plig. Zoo ib yam koj lub tsheb, koj yuav tsav mus koj yuav tsum tau kho kom khov khov ruaj ruaj thiaj tsis tuag tom kev, laib cus thiaj tsis thab tsis ntaus koj xwb. Ces yog li no qhov txheej txheem neeb ces zoo li ntawd, koj yuav tsum los lim koj cov txheej txheem neeb kom zoo tag. Thaum kuv nyuam qhuav los ua neeb, kuv mob siab kawg, kuv rau siab ntso, kuv yuav tsum muab xib fwb, thaum ntawd kuv tus xib fwb nws twb tsis sau ntawv li kuv sau rau nej. Nws hais rau daim kab xev ib yam li tam sim no nws hais rau kuv xwb. Kuv mloog ib los, kuv muab tua kuv mam muab sau. Kuv mloog ib los kuv muab tua kuv mam muab sau. Kuv sau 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 tag tsheej phau ntawv cov txheej txheem neeb ntawm kuv tus kheej. Thaum no cov txheej txheem neeb no kuv xam maj sau tag li peb phau ntawv thiaj li tau cov txheej txheem neeb rau kuv lub siab lub ntsws. Yog li no kuv thiaj li tau cov txheej txheem neeb. Thaum kuv tau cov txheej txheem neeb tag, kuv tus xib fwb nws kuj qhia rau kuv hais tias, thaum koj tau txheej txheem neeb, tiam sis koj yuav tsum paub peb lub ntiaj teb. Lub ntiaj teb thib ib yog lub ntiaj teb koj mus txhawb mus tsa nyob hauv lub ntiaj teb ntiaj nrag no. Lub ntiaj teb thib ob yog lub ntiaj teb koj yuav mus hloov hauv dab kab dab kev. Lub ntiaj teb thib peb yog lub ntiaj teb koj yuav mus puav pem ntuj, puav pem teb, puav hauv dab teb los ua ke. Koj yuav tsum mus peb lub ntiaj teb no koj thiaj li mus txhawb mus tsa, mus puav mus koom, mus hloov tau tus ntsuj duab ntsuj plig uas koj mus pab mus cawm ntawd. Thaum no kuv thiaj li los muab peb lub ntiaj teb uas mus txhawb mus tsa, mus puav mus koom, mus hloov cov ntsuj no coj los sau ib yam nkaus. Yog li no thaum kuv nim no rau siab ntso los ua, los saib cov txheej txheem neeb los nrog rau peb lub ntiaj teb cov kev mus txhawb ntsuj duab tsa ntsuj plig, cov kev mus hloov ntsuj duab hloov ntsuj plig, cov kev mus puav ntsuj duab puav ntsuj plig, kuv xam maj sau tag peb phau ntawv. Ib phau yog qhov txheej txheem neeb thaum pib los lim koj lub thaj neeb. Yog nim no kom koj paub hais tias koj yuav los lim li cas dab txeej dab qus thiaj li soj tsis tau koj qab taw choj, taug tsis tau koj qab taw sab. Koj yuav tsum teem koj lub thaj neeb kom ruaj ruaj khov khov. Yog li no, txheej txheem neeb ces yog koj kho koj lub thaj neeb kom zoo tshaj plaws, kom tsis pub qaij tsis pub qaug xwb. Yog li, yog leej twg ua neeb ua yaig es tsis rau siab ntso nim no los study li Mis Kas hais, tsis rau siab ntso los mus nim no sau li nyob rau hauv yus lub hlwb li no, koj mloog xwb mloog tas ib pliag pawv lawm, koj nim no cwj tsis tau. Peb ua neeb ua yaig yog thaum peb mus nim no caum ntsuj duab ntsuj plig, thaum no cov qhua neeb lawv mam li qhia koj hais tias tus neeg mob no tus ntsuj plig no nws pw rau qhov no, tus neeg mob no tus ntsuj plig pw rau qhov no. Thaum no lawv thiaj li yuav qhia tau rau koj. Tiam sis thaum zoo ib yam daim teb, koj yog tus mus mab daim teb ua ntej, koj mam hais koj cov me nyuam mus ua. Ces thaum koj mus txog hauv, lawv koj, nim no cov qhua neeb mam qhia koj hais tias tus ntsuj duab ntsuj plig no, tos nws mob li no los mus pw qhov no lawm, nws mob li no los qaug rau qhov no lawm. Thaum no thiaj yog lawv qhia koj. Ho yog qhov txheej txheem neeb es koj yuav kho koj lub thaj neeb ib, koj yuav lom lis koj cov qhua neeb kom mloog koj lus ob, peb yog koj yuav roos koj qab taw choj hauv taw sab kom ruaj ruaj khov khov yog peb. Nws muaj peb qho li no rau koj qhov txheej txheem neeb thaum pib. Qhov thaum kawg yog ib, yog koj yuav tsum paub hais tias koj yuav mus nim no hloov ntsuj duab ntsuj plig li cas mus rau hauv dab txeej kab dab qus kev. Yog qhov thib ob, koj mus txhawb mus tsa yog qhov thib ib. Koj yuav tsum paub hais tias koj mus txhawb mus tsa hauv lub ntiaj teb ntiaj nrag, kev ceeb kev ntshai, kev poob plig, kev qaug dag qaug zog tej no, lav mob lav ntsaj, lav ploj lav tuag. Qhov peb tuaj koj yuav tsum paub hais tias koj mus puav, nthuav vaj tooj vaj hlau mus puav, tawm kev deb kev dav, kev mus ncig teb xyuas chaw, khwv noj khwv haus, ua liaj ua teb. Peb qho no los ntxiv rau peb qho tod kom nws muaj nim no khub yog peb txwm li no. Yog thaum koj paub rau qhov no tag lawm ces koj yeej ntoj neeb tawm yaj ceeb nthuav yaig tawm ntiaj nrag. Ho muaj ib txhia koj twb tsis saib tej no, koj twb tsis paub hais tias kuv yuav mus xyuas kuv tus niam tais, es kuv yuav mus txoj kev twg thiaj mus txog nws lub tsev. Koj maj mam nkag maj mam mus xwb, thaum no dab txeej dab qus thab tau koj, ces lawv muab koj ntaus koj sawv tsis tau, koj haj yam nyuaj siab. Yog li rau rau siab saib, rau rau siab nim no study, rau rau siab sau cov txheej txheem neeb rau hauv koj lub hlwb lub siab kom tag, rau rau siab sau cov kev uas koj yuav mus nim no txhawb tsa, rau rau siab sau cov uas koj yuav mus hloov hauv dab kab dab kev dab teb dab chaw. Koj yuav tsum rau siab sau, rau siab saib cov chaw uas koj yuav mus puav pem ntuj los rau ntawm taw, pem teb los rau ntawm ntiag, dab teb, hauv lub ntiaj teb ntiaj nrag, yeeb tim teb yeeb tim chaw no los. Koj mus tau peb txoj kev peb lub ntiaj teb no lawm ces koj yeej ua tau neeb. Thaum ub kuv yeej rau siab tshaj plaws, vim rau qhov kuv tsis xav kom kuv tus txij tus nkawm nws thuam kuv hais tias ua cas twb pom xeeb ua neeb es ua tsis tau neeb. Kuv tsis xav hnov nws lo lus no. Kuv xav hais tias thaum kuv muaj xib fwb lawm ces kuv tej neej tej tsav, tej kwv tej tij, tej viv tej ncaus, lawv yuav hais tias kuv txawj ua neeb. Thaum no lawv paub hais tias koj tsis paub, lawv tsis paub hais tias koj paub los tsis paub li, lawv tsuas hais tias koj muaj thaj neeb ces koj yeej yuav tsum paub. Ces koj yuav tsum qhov ib tshaj plaws ces koj yuav tsum paub los los li qhov txheej txheem neeb, tu koj lub thaj neeb kom khov khov, nim no qhia koj cov qhua neeb qhua yaig kom nyob zoo zoo, txheem koj lub thaj neeb, teem koj lub thaj neeb kom ruaj ruaj, koj cov sab neeb sab yaig, choj neeb choj yaig tsis pub qaug, koj thiaj ua tau neeb. Thaum koj cov no ruaj ruaj khov khov lawm, koj yuav laug choj laug sab, mus txhawb mus tsa, mus hloov mus koos, mus puav nim no ntsuj duab ntsuj plig los koj thiaj li mus tau tus yees thiaj tsis qaij tsis qaug. Yog leej twg ua neeb ua yaig tsis ua tsis tau cov txheej txheem neeb, paub tsis tau cov kev mus txhawb mus tsa, mus puav mus koos, mus hloov no ces hais ncaj qha hais tias nws yeej poob qab deb. Ho yog thaum nws paub cov no lawm ces nws yeej ua tau neeb. Yog li no kuv ua neeb, kuv rau siab heev, kuv thiaj li sawv tau kuv ces neeb ntseg los tau 15 lub xyoos. Yog li no kuv qhia li no rau kuv cov me phooj ywg thawj tim txiv neeb txiv yaig, kawm cov txheej txheem neeb no rau siab ib yam nkaus li yus mus ua hauj lwm es tsis pub kom yus lej, yus xuab moos ua hauj lwm zoo kiag li ntawd. Rau siab npaum nkaus li thaum qaib qua es yus yuav sawv los ua tshais npaj, tsam hnub tawm yus mus tsis tau teb, tshav kub yus ua tsis tau teb. Koj yuav tsum ua npaum li no, koj ces neeb thiaj sawv tau. Thaum koj muaj thaj neeb, yaj ceeb ntiaj teb tib neeg lawv ntshaw ntshaw kev pab, lawv xav xav tau kev cawm. Lawv yeej tsis paub hais tias koj paub los tsis paub, lawv tsuas paub hais tias koj ua neeb ces koj yeej yuav tsum paub xwb. Thaum no koj thiaj pab tau rau lawv. Yog li no kuv qhia li no rau kuv cov me phooj ywg thawj tim. Ua ntej kuv tuaj tos neeb tos yaig rau nej, kuv yeej sau tau phau ntawv zoo zoo, cov nim no kab neeb kev yaig txheej txheem neeb no zoo zoo lawm, ces nej rau rau siab muab coj mus sau, sau plaub tsib los kawm kom koj tau, sau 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 li 10 tawm zaus koj mam li nim no ho pib sau nrad, ces koj paub cov txheej txheem neeb no koj thiaj ua tau neeb. Yaj ceeb ntiaj teb hais tias neeb mas tsis tas kawm, yuav tsum yog dab neeb los qhia. Tsis yog ib zaug. Dab neeb qhia, dab neeb tsuas qhia thaum koj mus txhawb mus tsa, thaum koj mus caum sab ntsuj plig hais tias nws poob rau qhov twg, yog dab neeb yeej qhia qhov no. Tiam sis qhov txheej txheem neeb dab neeb yeej tsis qhia koj ib zaug. Zoo ib yam thaj av, koj yuav los ua koj lub tsev, koj yuav tsum nim no mus txiav nruab, mus txiav xyoob, mus txiav nqeeb, muaj ncej nim no tses tej no los tsa kom zoo zoo, ces koj mam li hais koj cov qhua neeb los nyob hauv, nej mam li los nyob tawm mus nim no ua nej txoj hauj lwm xwb. Lawv tsis paub hais tias lub vaj lub tsev lawv yuav ua li cas, koj yog tus paub, koj yog tus yuav lom lim qhov txheej txheem neeb, thiab koj yog tus yuav paub peb txoj kab txoj kev uas yuav mus cawm ntsuj duab, tsa ntsuj duab ntsuj plig, mus hloov ntsuj duab ntsuj plig, puav ntsuj duab ntsuj plig. Rau rau siab, kuv twb ua tsis tau ib xyoos, ib nrab xyoo xwb kuv twb tsa kuv lub thaj loj, kuv twb mus ua neeb nim no sab nraud lawm. Yog li no ob peb hlis kuv kawm tsis ntev, kuv kawm cov txheej txheem neeb no, kuv kawm peb hlis xwb, txhua yam kuv twb kawm tiav tag vim rau qhov kuv rau rau siab kawm. Kuv los txog ntua tsev kuv ua hauj lwm, lawv yog 2:30, kuv los txog ntua tsev kuv pw kaj ntug tag kis kuv pais ua hauj lwm. Kuv lub sij hawm uas kuv muaj nim no tseem ceeb kuv los kawm kuv cov txheej txheem neeb no yog kuv kawm tom hauj lwm xwb. Thaum kuv so kiag li 40 nas this, kuv muab li 10 nas this los noj mov, ces 30 nas this kuv twb mus sau kuv cov ntawv no lawm, kuv thiaj li nim no tau kuv cov nim no txheej txheem neeb sai. Thaum kuv los nyob hauv lub vaj lub tsev kuv yeej tsis muaj ib qho sij hawm yuav los mus ua vim rau qhov yus muaj me tub me nyuam coob, yus tus txij tus nkawm los tseem yuav tos yus pab ua zaub ua mov noj, nrog nws mus pab kwv pab tij, ces yeej tsis muaj sij hawm. Tiam sis kuv zoo siab hais tias kuv mus ua hauj lwm kuv lub caij kuv so 30 los yog 40 nas this ces kuv yeej muab sau tas li. Yog li no thaum kuv zaum ntawm kuv lub rooj ua hauj lwm los yog tias thaum kuv nyob rau ntawd kuv ua hauj lwm tag kuv tsis muaj dab tsi ua li ob peb nas this los kuv yeej sau tib si, sau tag kuv mam muab rov qab cia rau kuv lub hnab xwb. Thaum kuv so 30 nas this kuv sau tag, sij hawm sai sai xwb thaum kuv rov qab mus ua hauj lwm, thaum kuv tsis muaj dab tsi ua kuv rov qab muab los saib hais tias kuv sau puas thwj, kuv mam rov qab los muab kuv tus xib fwb, kuv tsav tsheb taug kev mus ua hauj lwm, kuv mam rov qab los muab kuv tus xib fwb daim kab xev rov qab los mloog dua, muaj tej lo kuv poob, tiam sis kuv rov qab khaws muab sau dua. Yog li no kuv rau siab npaum li no, kuv cev neeb thiaj li sawv ruaj ntseg. Thaum koj saib yaig, ces yog koj cov qhua neeb lawv qhia koj. Thaum koj mus txhawb mus tsa ntsuj duab ntsuj plig, ces yog koj cov qhua neeb qhia koj. Tiam sis qhov txheej txheem neeb thiab cov chaw uas koj yuav mus txhawb mus tsa, koj yuav mus hloov, koj yuav mus puav mus koom, yog koj qhia kom hais tias kom lawv mus rau cov kev no seb puas yog nws nyob rau qhov no. Koj qhia hais tias puas yog nws mus pw rau qhov no lawm no, lawv thiaj li paub mus saib xwb. Koj yog tus tswv, koj yog tus paub cov chaw, koj yog tus txib lawv ua hauj lwm rau koj. Es kuv thov nej lub sij hawm tseem ceeb muaj nuj nqis los koom kuv rau rau siab ib hnub twg nej nim no cev neeb cev yaig yeej yuav nim no sawv nto ntuj los cawm ntsuj, sawv nto teb los cawm hlau xwb. Ua tsaug Yawm Saub Tswv Ntuj Faj Tim Huab Tais Neeb lub yeej koob yeej huam pov puag peb cov txiv neeb txiv yaig sawv daws mus cawm yaj.